Tabanglah ang lumok. Ko ari jam bara dang baru, Mon, ah? 11.30 baru. Lamo pakisan awak lai, Mon. Ha, beko ka den bao lo, Mon, ka ladang timun den, ang kusau beko. Abih lah den pauik jang siko, manimo barasiah lah. Ko iyo ko. Lai subur-subur ko mah. Bungo gai lai ah. Alah lakek lo buah ko mah. Ha, ko iyo agak gadang buah ciek ko mah. Ko ado den puaso e ko, ko ndak ado dibaco. Ha, tapi ko si Momon ko kada geh mungkin diajan e ko mah. Mon. Ha, ko Mon ah. Iyo ado buah ciek lagi ang ko. Tapi ang rajin mancari deh. Ikan rayo ko. Ha. Ayo lamak sapah dang eh. Yo lamak dang eh, Mon. Abih dang. Ayo, paneh makin angek ya. Kalau pauik lah bunyi tadi ya. Carilah sampai lalok lah ciek nyo. Dan ambiak lah jam dah tu bah. Ah, siko lai taduah muah. Siko ado mangalai tu, mamantang-mantang lagi, eh. Jam bara lai ko? Lamo lai ah, 11.30 ko. Ayo. Ai, jam 2 baru ah. Bang azan. Ayo, 3.30 lagi. Lamo lai ah, sumbayang asar kan buku mah. Ciek, duo, 2,5 jam lai, ayo. Katalo lah ado sadeko ah. Pauik yo nambah bunyi, kami corok ang lah kalang ah. Ai. Di akhir-akhir puaso ko cobaan yo bana sangaik banyak nyo. Aduh. Wah, ko kadang-kadang tadi bakacorok anje ah. Alah deh, bae lalu indak yo doh. Baa ko ambo lah puaso den bata ni ko eh. Ah, ni tu doh. Namuah bantuak ko doh. Kalau ditahan jo, batele den ubek ko je. Bialah, Mon, tadi kini ko, ado panjek nan ka takam jia tu ah. Ah, kalau jam, Mon, jam 4.30 baru ah. Yo lamo ko, Mon. Nah, nah, miko. Ha. Tu. Tu. Do. Do. Ah, kau mudo tu biak, mudo. Tu. Do. Do. Ah, iyo tu, mudo, mudo. Tengok dia dek. Ah, iyo, bawah, ha. Iko. Ha. Ha. Dia dah tes so. Apo kalau tes santai. Iyolah. Lah. Kambiang mudo diambiak tu ah. Siang lagi kambiang mudo diambiak eh. Urang puaso mah. Lah, caliak lah. Caliak lah, lah, lah. Eh, tunggu deh nah. Capek. Capek nah. Gila nampak tu. Nampak deh, kawan. Caliak nah. Manga lah ko nampak dek ketua. Eh, baa ko, caliak lah ko. Oh, manga. Ali nampak. Eh, nampak mah. Manga je kambia dah. Caliak dah tu. Kambia apo je dah, yang mudo. Niak lu beko nampak dek ko. Eh, ko iyo je kambia mudo nak. Yo, awak kajuik lah nak. Apolah? Siang-siang ko maambiak kambia mudo, puaso tu. Kini puaso. Dah. Tu. Puaso kok dah. Tak puaso, ba, dah. Tu baa cek kambia mudo ko? Kambia mudo, dang. Kambia tu kalapek ko mah. Hah? Kalapek. Kok manuto? Manuto manga, dang, puaso ni ko mah. Patang lah puaso ni, eh. Mak gang, dang, cek. Caliak lah ko. Dang. Ha. Dang. Ha, tu. Ha, tu, mudang, mudang, mudang. Dang. Dang. Ha, lah ubah je. Tadi mudo, kini mudang lai. Ah, urusan ang tu, ang. Ang nan ngenek. Jadi ang tutur. Lah jaleh buek pangicuah. Ha. Pangicuah nan sabuik. Tun. Tun. Toro bagus, Bang. Tu, kejar. Mati ang ni. Kecek sia lah awak sane, samo gadang aja je pagagah. Eh, nak puaso awak sabuik. Sangaik banyak parangai anak tadi. Disabuik lah ado pangicuah. Tapi iyo lo, Mon, dah. Aden tadi kambia mudo, aden panjek kambia mudang, disabuik inyo. Ah, tapi itulah. Cobaan ade puaso ko sangaik barek. Ah, ndak itu doh. Walau ka taruih puaso den namuah bagandam dalam batang aia. Ah, ilah. Ya, ya. Pangang lu dua. Kantuak betul, Oma. Jadi pilihan awak jo baru, eh. Ya, ya. Lagi lah, rasa. Pulang di tayok lah, ya. Dah, lagi lah. Yo sajuak batang aia ko, eh. Ah, bia nak malawan puaso den. Bialah den bae mangandam dulu. Kan wakatu setek lai ko nyo. Are you ready, Mon? Berendam kita, Mon. Baju den usah nak ukang ni. Dingin, Mon. Kasuan, ah. Gaya kodok, Mon. Oh, tahu ya, Kadit. Wah, yang kada lamo. Kau, ya. Ha, dah subuah tu japuak kau, ah. Nak puaso lah baru kau. Antahlah, cek urang silam pulo dah. Minum aia kau nak. Antahlah. Cubo caliak lah, tu lah. Lah. Buat kasian banyak. Itulah, agak gadang tu. Buat. Ah, itu. Celai, celai. Ah, harus pulang siko. Ah, tabukti apuak ndak puaso yo. Minum aia apuak yo. Ah, tabukti puaso yo. Ah, apuak ndak puaso, apuak lah. Apo kecek ang ndak puaso? Kan turun tu kang baliak. Jadi lah, dah lah. Dah, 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 dah. Dah, dah, kito dah. Ayo. Lamak mangecek awak ndak puaso je. Ko gakuang atau baa so ko ah. Pauik ko ndak tantu diraso tu ah. Tah litak tah baa ko. Ayo ngak kalam ari bantuak ko mua. Bantuak puaso dek kini ko lai barasia, walaupun cobaan sangaik banyak. Ah, pulang mua dek lai ko nye. Lah, Man, lah pempek urang buko, Man, lah kalam lagi bantuak yo. Aduh, lamo dek ko, ayuh. Pauik dek raso dicabik-cabik kuciang tuo raso yo. Ayuh, lamo jarum jam ko puta lai ah. Pauik nak tahan sajo lai ah. Aduh. Ha, azan. Ui, yo doa takana dah. Dah, dah. Lapeh daga. Nikmat raso e. Walaupun banyak cobaan sahari tadi, ado yang nak ketek lah memang ado den. Tapi alhamdulillah, ni lanjuik puaso den. Ah, bagi level den. Aduh. Nah, dia ado buah ciek tiang tu. Tiang dah rajin mancari deh. Itu rayo ko. Tiga, dua, satu, roll. Mulai. Action.